I'lam annal hukmal aqliyah yanhasiru fi salasati aqsam. Al-wujubi wal istihalati wal jawazi. Diawali dengan neubi peumahaman lé Teungku nyang ilmu nyang geutanyoe meurunoe, yaitu neupeugét peurmulaan dengan lafai i'lam. Peue atra nyang harôh geutanyoe maklumi, bahwasanya hukum nyang bansa akli itu dia hanya terkumpul dalam lhée macam. Wajib menurut akli, mustahil menurut akli, dan harus menurut akli. Artinya, hukum akai nyang lhée macam, wajib, mustahil, dan harus menurut akai, nyoe memaklumi hukum tersebut, dia harus dalam posisi ilmi. Hana dipadai dengan kon adalah kemampuan geutanyoe gohlom troh bak tingkat adalah alima. Pengertian alima lagée nyang kana dalam kitab geutanyoe nyoe, yaitu semacam itikeuet nyang pasti dan sesuai dengan kejadian. Kalau demikian, geutanyoe nyang neutuntut lé Tuhan beutamaklumi peue atra nyang na bak Allah dan beutamaklumi peue atra nyang hana bak Allah, lalu tingkat maklum geutanyoe nyang na dan maklum geutanyoe nyang hana harôh sesuai dengan kiban beuntuk na dan kiban beuntuk hana. Artinya, Allah saboh zat nyang wajib na, dan juga pada Allah Taala na barang nyang hana. Barang nyang na lé geutanyoe bak Allah Taala, lé geutanyoe harôh tamaklumi dan harôh tayakin na, dan kemudian barang nyang tayakin na nyan sesuai dengan na. Na pula barang nyang na bak Allah Taala itu nyang hana. Barang nyang hana harôh tamaklumi dan taimani hana, dan sesuai dengan hana. Ini dalam kalimat adalah i'lam. Kemudian untuk troh bak tingkat alima, hana jeuet kureueng daripada pasti lagée sebenarnya. Karena di likot alima itu harus dilalui lé padub-padub boh tahap dilée. Dan tahapan-tahapan di likot sebelum tahapan ilmi harus gadôh dalam bab akidah. Tahapan belakangan jih adalah yang pertama tahapan jahlun. Jahlun itu sesuai dengan geutanyoe, Teungku. Begitu geutanyoe teuka di permukaan alam, jahlun itu bawaan. Jahlun nyoe nyang menyangkut dengan Allah Taala harus gadôh. Kedua, di bawah, di ateueh daripada bacut jahlun, yaitu wahmun, harus gadôh waham. Nyang keulhée di ateueh waham, yaitu tingkat jih syakki, harus gadôh. Nyang keupeuet di ateueh syok, dhanni, harus gadôh. Kesimpulan, dalam bab akidah untuk memaklumi Allah Taala itu hanjeuet dengan tingkat jahlun, hanjeuet dengan tingkat wahmun, han geupadai tingkat syakun, bahkan hana memadai dengan tingkat dhannun. Kiban masing-masing posisi lhée macam nyan. Tingkat jahlun itu adalah hana ilmu. Barang na hana ilmu na. Tingkat jahlun, barang hana, hana ilmu hana. Barang nyan na, kiban nan teupeue na barang nyan? Hom. Hana teupeue na, hana teupeue hana. Itu mantong jahlun. Kemudian, iék bacut teuk kon lé jahlun nyang peunoh, yaitu wahmun. Barang na meumaklumi na. Tetapi untuk menganalisa barang nyang tamaklumi na nyan, keubeunaran jih paleng-paleng jiék lé tingkat jiék keubeunaran 49 persen. Leubeh banyak han beutôi. Nyoe dalam peumahaman meumaklumi na Allah Taala. Tetapi lé geutanyoe kiban tayakin Allah nyang na nyan, keubeunaran keuyakinan geutanyoe 49 persen. Hana geuanggab lom geutanyoe teulah leupah daripada tuntutan agama. Nyang keulhée, iék keumakluman geutanyoe tingkat syaki, siteungoh rot beutôi, sikhan beutôi, sikhan teuk han beutôi. Nyoe pun hana geupadai dalam bab adalah alima. Tingkat nyang keupeuet, yaitu dhanni, ateueh tabri penjelasan teuntang hai Allah Taala, peue atra nyang na bak droeneuh nyan dan peue atra nyang hana, keubeunaran jih han jiék sampoe 100%. Tapi hana cit keubeunaran jih, paleng-paleng ék 99%. Artinya, watée tapeugah bak Allah na pulen, watée tapeugah kiban dit na na, watée tabri peungeurtian na nyan 99% beutôi. Han gasien niko. Dalam bab tauhid, nyoe kheueh nyang geutuntut. Nyoe meunan, untuk memaklumi ileumèe nyoe, nyang pertama leubeh didahului deungon ileumèe laén, nyang keudua leubeh diberatkan mengetahui deungon tingkat mengetahui ilmu laén. Mengetahui ilmu laén na nyang geupadai deungon sifat dhanni. Tapi memaklumi ilmu akidah hana geuzin tingkat dhanni, apalagi tingkat syakki, wahmi dan jahli. Kemudian nyang keudua adalah neupeugah di Teungku di sinoe adalah huköm akli. Huköm akli kon huköm meuteumé phala ngon meuteumé desya. Huköm akli adalah iteumé na barang na, iteumé hana barang hana. Masalah dosa deungon hana dosa hana meuikat ngon huköm akai. Teutapi nyang meuikat deungon huköm akai teuntang hai barang jih na beujiteumé na lagée na, atawa barang nyan hana beujiteumé hana lagée hana, keusimpulan jih adalah huköm akai. Na meunurot akai payah takheun na, kareuna lé akai han item kon meunan, barang nyan hana, han jeuet takheun lé geutanyoe na, kareuna lé akai han item teurimong adalah na. Maka nyan nyang meunyangkot deungon huköm adalah akli. Adapun huköm akli nyang dinyatakan lé Teungku di sinoe adalah nyoe sekadar untuk memaklumi nyang meunyangkot deungon Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, huköm nyang memang berlaku sesudah geutanyoe manusia, nyang meuteumé ateueh geutanyoe useuha, meurumpok phala, meurumpok dosa, hana jeuet keu phala dan hana jeuet keu dosa, nyoe kon meunyangkot deungon huköm akli, teutapi nyoe ka meunyangkot deungon adalah ngon huköm syar'i. Keusimpulan, nyang bahwa menentukan akibat ateueh peukeurjaan geutanyoe lé Allah, kon menentukan akibat deungon huköm akli, menentukan akibat deungon huköm syar'i. Ada troh bak ujong teuk nyang leubeh lhée neupeugah lé Teungku, wajéb, mustahil dan harôh. Sedangkan makna harôh dalam bab lhée macam nyoe boleh jadi. Jeuet na, jeuet hana. Meunan jeuet, lagée jaén jeuet, yaitu kira-kira barang nyang bak barang nyan jipeubeunar lé akai na hana masalah, jipeubeunar lé akai hana, hana masalah, dan barang harôh neuneuk bi meunan jeuet, hana neubi meunan jeuet. Sehingga meunyoe seucara akai jeuet na, jeuet hana, atau jatoh jeuet na, jeuet hana, watée troh bak huköm fiqah, kon jeuet na, jeuet hana, nyang na musti na, nyang hana musti hana. Umpama, salah saboh daripada nyang harôh bak Allah Taala jeuet neupeutamong ureuëng mukmin lam nuraka. Salah saboh daripada nyang harôh bak Allah jeuet neupeutamong ureuëng kafé lam, ureuëng maksiet lam syeuruga. Nyoe harôh. Meunyoe nyan harôh jih sama dengan harôh peue nyan keuh? Harôh huköm akli atawa harôh huköm syar'i nyan keuh? Nyan harôh, nyan harôh bak akli nyan keuh. Meunyoe harôh akli hana kaitan ngon masalah imbas jih yusabu ngon yu'aqabu nyan keuh. Artinya, peue makna? Meunyoe tapeugah Allah Taala salah saboh daripada bak Allah Taala nyang sifeuet harôh, jeuet neupeutamong ureuëng maksiet lam syeuruga, jeuet neupeutamong ureuëng taat lam nuraka. Pat jeuet? Akli nyan keuh. Sedangkan huköm akli jeuet neupeutamong, bila neupeutamong ureuëng maksiet lam syeuruga jeuet, that jeuet. Neupeutamong ureuëng taat lam nuraka jeuet, that-that jeuet. Artinya, apakah na neupeutamong lé Allah Taala ureuëng taat lam nuraka atawa ureuëng maksiet lam syeuruga? Ha, nyoe ka kon lé huköm akli. Ini sudah pindah kepada huköm syar'i. Meunyoe meunan, lé Allah Taala uroe nyang keudua, dan neupeutuih huköm peutamong ureuëng lam syeuruga nuraka, tatanyong, Allah ngon peue neupeutuih huköm? Ngon huköm akli atawa ngon huköm syar'i? Muphom ngon peue huköm, eh? Singoh dan neupeutamong ureuëng lam syeuruga tatanyong, "Ya Rasulullah, Tuhan uroe nyoe neupeuputoh huköm ngon peue? Ngon huköm akli atawa ngon huköm syar'i?" Ngon huköm syarak peuputoh huköm. Meunyoe ngon huköm syarak neupeuputoh huköm, takalon kiban labét syarak. Kiban labét syarak, nyang kheun syarak itu adalah treun aturan bak Allah Taala kepada manusia sebagai hamba via Rasul. Di antaranya sebagai pedoman fikri. Pedoman itu yang pertama nakli, Al-Quran dan hadis. Dalam Quran meutuléh, "Innalladzina amanu wa amilus salihati," baru ujong falahum. Falahum peue? Falahum baru jannatun. Meunyoe nan, meunyoe tamong lam syeuruga adalah harôh dua. Peue dua? Nyang phon mukmin, nyang keudua taat. Mukmin hana taat, hana jipeutamong laju lam syeuruga deungon majanan. Dan dipeugah taat hana mukmin, nyoe hana mungken niko. Jadi sidroe ureuëng mukmin tapi hana taat, na geutamong lam syeuruga? Hana. Meunyoe bak uram, meunyoe ateueh nama Tuhan, ateueh nama Tuhan, jeuet neupeutamong. Jeuet hana neupeutamong. Meunyoe nyoe keu modal tacok lé geutanyoe, watée tabri penjelasan han teuka yakin that hari keupada ibadat, kareuna soe teupeu ureuëng maksiet geupeutamong. Han teuka yo that keu maksiet, gohlom teuntée geutanyoe maksiet neupeutamong lam neuraka. Maka alasan dan pemahaman nyang lagée nyoe sunggoh han teupat. Pakon han teupat? Karena Allah Taala neupeutamong manusia lam syeuruga dan neuraka, nyan adalah satu ketentuan keputusan Tuhan. Allah Taala melakukan keputusan pada uroe nyang keudua kon dengan hukum akli, tetapi dengan hukum syar'i. Kemudian apabila ka neupeugah lé Allah Taala hukum syar'i, ureuëng nyang mukmin dan taat, baru ashabul jannah. Ureuëng nyang kafir, "Innalladzina kafaru wa kadzabu, ulaika ashabun nar." Itu ka neupeugah. Di sinoe bak nyang ka neupeugah lé Tuhan pakri. Hai neupeugah, neupeugah, tapi jeuet neuubah. Meunyoe meunan neupeugah, nyoe pih jeuet aku. Di Tuhan neupeugah ureuëng mukmin neupeutamong lam syeuruga, ureuëng maksiet neupeutamong lam neuraka. Tapi meunyoe neuneuk peutamong lé Tuhan, jeuet kon lagée neupeugah. Ha, mita dalil laén aku. Buet mita dalil laén, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Peue nyang ka neujanji hana ubah. Meunyoe nan meuteumé keusimpulan nyang bahwa asai na maksiet bék tateukat tamong syeuruga secara tiba-tiba. Meunyoe cit geutanyoe na maksiet, pasti ilée hana tamong syeuruga, payah neubri ancaman lé Tuhan lé hukuman sesuai dengan dina kesalahan. Kalau demikian, "Innalladzina kafaru," pasti neraka. Tamong neraka itu adalah muabbad. "Inna wa kadzabu bi ayatina," "Innalladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina," pasti niko. "Innalladzina amanu," hana, "wa amilus salihati," pakri. Amilus salihat itu syarat jih. "Innalladzina amanu," hana meurangkap ngon amilus salihat, maka ureuëng nyoe hana tamong dalam syeuruga dengan ibtidaan, tapi tamong dalam syeuruga sesudah na azab lé Tuhan. Ha. Nyoe ka jeuet tapeuikat antara satu, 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 satu jadi. Karena nyang biasa jih na kata-kata walaupun hana keseluruhan nyang bahwa hana teuntée dak ureuëng ibadat that tamong lam syeuruga, ya. Nyan tutoe ureuëng tanyoe Aceh. Nah? Kan na tutoe. Até na tutoe nyan putra nyan. Maka pun peugah hana jeuet tamong syeuruga ureuëng maksiet. Hai kan nyan kan keu ka tapeurunoe-peurunoe dan peurunoe teungku nyan harôh bak Tuhan kan. Nyan. Hai, nyoe hinoe biasa meucaroh nyoe. Meunyoe tapeugah jeuet neupeutamong, Allah Taala akan meujanji la yukhliful mi'ad. Siubeut-ubeut desya rayeuk teungku. Meuhan jeuet takot kon teungku. Beuna? Ya, Pak. Kon, ngon ridha Tuhan tamong. Nyan beutôi, pat iduek ridha. Ridha Allah fima amarah. Ya, nan takheun ngon ridha kan nyoe, tapi ngon meuteumé ridha. Nyoe nan teuntée mita, pun na payah syeuruga, payah neuraka, hana, na payah seumayang, na payah ibadat, hana payah. Ci mita ridha Tuhan, ci mita ridha, meuteumé pat iduek. Tapi Abu bak kayaknya baju yang gabut tu awam. Kon, oh, tutoe ureuëng awam lagée nyan kheueh nyang kira-kira jih takheun payah tapeutanggung lagée nyoe. Ureuëng awam tutoe tamong syeuruga ngon ridha Tuhan. Hana troh geuteupeue nyang buah ridha bak ujong peurintah. Ha, man tapeugah, nyoe ngon ridha Tuhan, ci mita ridha Tuhan pat tacari. Barangkapat jeuet nyan, hai tem tu. Ha, jadi ana aturan. Baru meuteumé ridha adalah ridha Allah fima amarah. Sedangkan sukhtullahi fima naha. Nah, baru item niku. Bak ujong adalah peurintah ridha, bak ujong larangan benci. Nyan baru item. Jadi, tacok keusimpulan, tutoe siteungoh tiang nyang biasa tasampai lé geutanyoe. Bisa jadi lé geutanyoe nyang sampaikan nyan hana muphom. Bisa jadi muphom di ureuëng nyan nyang meunan karena watée tapeugah tikhan. Man lam dua macam nyan soe tapeusalah? Bék tapeusalah ureuëng deungoe, Teungku. Sabab ureuëng deungoe pasti kira-kira na pat deungoe lé, Teungku. Jadi, salah pasti geutanyoe hana habéh tapeugah. Ya. Oke, dakwah nyoe, nyang patah that je, ya. Tanyoe dalam syurga meumandum paling kitab, gét bak awai, brôk bak akhé. Peue di badat maka Ya, ya, ya. Nyan cuma cit lagée. Kan peugah deungon kunjai nyan kan nyoe meunan kan. Ya, tapi tak rukah ureuëng nyan. Sang-sang lé geutanyoe neuteukhitib, neutaklif lé Tuhan ngon hakikat. Geutanyoe kon geutaklif ngon hakikat. Jeuet meunan, Teungku, bék kira Nabi meusidroe pih. Nyan jeuet, Teungku. Tapi geutanyoe kon geutaklif ngon hakikat. Nyan keunan mantong nyan bagi huköm nyan. Nyan nyang geupeugah nyan huköm akli nyan. Nyang tamong syeuruga ngon huköm syar'i nyan. Ya. Teuma pakai meunan, pakai hana muphom, meunyo hana muphom, peue galak neupeugah. Ya. Aku je dakwah, aku berarti itu nak berani juga. Dengan dia orang pun tak beda. Ka, kemudian kita kembali. Yang pertama, tingkat meurunoe lam ileumèe akidah adalah harus ngon ilmi, hana meumada deungon dhanni, syakki, wahmi, jahli. Dan nyang keudua, nyang meucukot lagée nyan wajéb. Nyoe putaran jih adalah peue wajéb. Hanjeuet tacok makna wajéb yusabu ala fi'lih, hanjeuet tacok makna yu'aqabu ala tarkih. Peue cit makna wajéb nyan sinoe, wajéb meunurot akli. Kalau wajéb meunurot akli sama dengan jih pengertian meunurot pengertian wajéb akli. Wajéb akli itu akan geupeugah penjelasan. Peue makna wajéb akli? Artinya, seucara akai wajéb. Kiban tapeugah akai geutanyoe, ngon akai geutanyoe tukang peuwajéb. Ya, ya, ka balek lom keunan. Kon akai geutanyoe tukang peuwajéb. Makna wajéb akli, di jih han item teurimong lé akai teuh meunyoe barang nyan hana. Nyang item patéh lé akai teuh adalah na. Taneuk peugah lé geutanyoe bak apui leupie nyan, Teungku. Nyan niet akai nyang item patéh. Teutapi apui jitem leupie, nyan tapatéh, Teungku. Nyang ka biasa-biasa ureuëng kheun adalah leupie lagée ie nyang na geupeugah. Hantom pernah bak ureuëng Meurajah leupie lagée apui tu kan? Ureuëng Meurajah kan leupie lagée ie kan? Ha, ha, ha. Jadi itu hai patéh. Nyang patéh lé akai teuh leupie adalah pat iduek. Nyang patéh lé akai teuh seuuem pat iduek. Tapeugah na leupie bak apui, nyoe akai hai teurimong. Maka geukheun hai teurimong na peue? Hai teurimong kira-kira jih hana barang nyan. Saboh barang nyang han jiteurimong, han jiteurimong hana, ataupun saboh barang nyang jiteurimong na, jiteurimong hana, nyoe hanjeuet. Pakri cit nyang jiteurimong di jih, tok na nyang jiteurimong. Seudangkan wajéb bak syar'i, kon nyang mana? Pakri cit. Ateueh tapeubuet meurumpok fala, óh tajauhi meurumpok adalah yu'aqabu ngon iqab. Jadi antara makna wajéb syar'i deungon makna wajéb akli ka sigoe. Meunyoe nan, sigoe teuk, Teungku. Apakah dalam sisi bak peurunoe ileumèe akidah, Teungku, ileumèe geutanyoe nyoe, nyoe padum boh meusapat wajéb ini? Nyang geupeugah wajéb bak akli, yaitu barang nyang hai patéh na. Meunyoe nan ileumèe tauhid nyoe meurunoe wajéb, wajéb bak akli, bandua peue jih keunong, Teungku? Bandua peue keunong? Wajéb akli sama dengan lagée droe. Wajéb syar'i, óh jeuet tameurunoe pakri, meurumpok pahala. Idua lapéh. Geutanyoe meurunoe ileumèe nyoe jeuet teuh. Nyoe syar'i pih keunong yusabu. Teutapi kon nyang keuneuk peugah pokok bunoe, nyang keuneuk peugah bunoe pokok jih wajéb akli. Artinya peue makna? Allah na. Taneuk bayang kiban jiduek sifeuet hana bak Allah Taala, hana bayang nangko. Taneuk bayang beuna sifeuet hana bak Allah Taala kiban. Hana apa. Pakon keu hana bayang na sifeuet hana. Kiban, ya? Hana teutuoh bayang kiban na sifeuet hana bak Tuhan. Pakon hana teutuoh bayang nyoe? Kiban? Karena sifeuet nyan hana, Teungku. Sifeuet nyan hana. Sifeuet adam bak Tuhan hana, kon ka hana lé. Tapi meunyoe bak sidroe ureuëng na sifeuet nyan, teunoh bayang kiban hana, teunoh Teungku. Geutanyoe na dua di rumoh, nyoe sidroe tinggai, teunoh bayang kiban sidroe, meunyoe baroekon na dua teutet na jinoe hana lé, teunoh. Pakon teunoh bayang kiban teuh sidroe teuh? Sabab kira-kira jih enteuk ilap dua na. Tapi bak Allah Taala teubayang sifeuet hana kiban, sabab bak Allah Taala hana sifeuet adam. Ideh kunci. Berhubung bak Tuhan hana sifeuet adam, karena salah saboh daripada sifeuet nyang hana bak Tuhan itu adam. Taneuk bayang kiban adam bak Tuhan, han teumé. Ha. Karena bak Allah Taala kon saboh zat nyang jeuet na dua peue. Meunyoe bak geutanyoe kiban teubayang sifeuet adam, jeuet. Meunyoe baroekon lhèe geujak jinoe dua, berarti ka jeuet. Ha, teunoh. Pakon kiban adam, meunyoe baroekon na jinoe hana. Tapi di Allah Taala sabé-sabé nyang na cit wujud, wujud, wujud. Taneuk peugét kiban sifeuet adam, hana peugét. Maka nyang barang nyan kheun, yaitu bak Allah Taala wajéb dalam posisi wujud. Balek. Mustahil bak Allah Taala itu na aneuk. Kiban makna meunyoe Allah Taala na aneuk, kiban mustahil kira-kira jiteurimong lakée teubeuna aneuk bak Tuhan. Tapeugét beuna na aneuk bak Allah Taala hana teunoh kiban. Kiban Tuhan meuaneuk, hana teunoh peugét. Tapi kiban ureuëng meuaneuk teunoh Teungku. Beda Teungku. Ureuëng meuaneuk kiban. Nyoe ban. Meunyoe na, meunyoe Tuhan meuaneuk, nyoe ban. Hana geuba cit. Pakon hana geuba? Karena barang nyang hana bak Allah Taala Teungku. Ha, jadi dengan kesimpulan demikian, lagée nyoe makna jih wajéb dan lagée nyoe makna mustahil dalam ilmu pertama geutanyoe meurunoe, nyoe beutamaklumi lé geutanyoe karena di jih teutap lhée peue. Yang pertama adalah barang wajéb, dan yang kedua adalah istihalah. Makna istihalah di jih hana teunoh gamba kiban na. Dan nyang keulhée adalah jawaz, artinya enteuk teugamba bak geutanyoe kiban na. Nyoe droeneuh nyoe lawét nyoe ka na aneuk, ka na lhée geuh. Artinya sigoe teuk droeneuh nyan ka hana lé aneuk miet, ka dua geuh lom, ka jak beuet ataupun ka meuninggai nyan keuh. Teunoh gamba. Jadi, enteuk teugamba meunoe pih teutukri, enteuk teugamba balek pih teutukri. Pih bak Allah Taala enteuk teuneuk gamba, teuneuk gamba pakri. Kiban teugamba aneuk bak Tuhan, hana teunoh. Kiban teugamba lapée bak Tuhan, hana teunoh. Artinya, meunyoe ka lapée, droeneuh nyan beulapée, tapi Tuhan bék gadôh, hana teunoh gamba. Tapi ureuëng lapée sama dengan di jih, ureuëng hana gadôh, jeuet Teungku. Ureuëng hana gadôh, lapée mantong, jeuet, jeuet Teungku. Tapi Tuhan lagée sot, lapée beuna, teunoh gamba Teungku. Muphom ureuëng mantong lapée hana lé ka? Enteuk ka hana lé, enteuk hana lé mata Teungku. Kan beda, enteuk hana lé mata, ureuëng peue kon? Ureuëng. Enteuk hana lé udeb, ureuëng Teungku. Di Allah Taala enteuk hana lé samak, nyoe kon Tuhan Teungku. Ka kiban. Hana dalam tulisan jak meurumpok Teungku. Keu laén nyoe keu, nyang peugah jak meurumpok pat na tulisan. Salah peugah, bèk tajaweueb, salah peugah. Hék tu, ban geupeugah salah, tanyong lagèe tu, tanyong salah. Meunyoe tanyong salah kan saf-satah keuneuk buet kan? Hana jaweueb, meunyoe tajaweueb beutôi jaweueb nyoe. Gamba kaméng bibir raya, nyan pat kaméng keureubeuet keuneuk. Padahai gamba nyoe. Kon nyang keuneuk peugah. Kon nyang keuneuk peugah, nyang keuneuk peugah pakon la ra'ainahu, karena dia sifat wujud. Tiep barang nyang na meunyoe teubuka deuh, puet pakon deuh. Sabab na, kon tiep barang nyan tiep teubuka beukri. Sangkira geupeugah meunyoe Allah Taala lau kusyifa anhul hijab, kemudian la alimtahu kaifiyati. Nyan baru nunggu. Nyan nyang geubuet tu. Meunyoe geupeugah meunyoe lôn buka hijab ka tukri kiban lôn, nyoe nyang hék tu nunggu. Tapi la ra'ainahu, meunyoe lôn buka hijab deuh ka eu, pakon jeuet ka eu. Karena na, tiep barang nyang wujud pasti na. Kiban na teudaeu? Nyan tapeunong. Kiban na teudaeu. Yue kalon teudaeu, na droe nyan? Na potongan? Hana. Teudaeu? Ya, nyan beutôi. Ka beutôi. Mam tanyong, kiban na teudaeu, teuma teudaeu hana potongan. Nyan tanyong nyan jeuet, meunyoe barang yue gohlom teudaeu na potongan, teudaeu hana potongan, itu sulit. Tapi barang nyan yoh gohlom taeu pih hana potongan, taeu potongan, nyan nyang sulet. Ya. Jadi Rasulullah diundang lé Allah Taala kon neujak peuleumah droe keuneuk. Peue cit? Linuriyahu, na peue lôn mok peuleumah. Na peue lôn mok peuleumah bak droe keuh. Kon lôn mok peuleumah droe lôn baka. Peue nyang neuk peuleumah nangku. Kon zat droe nangku. Linuriyahu min ayatina kan. Ya, jadi kon zat nyang neuk peuleumah. Ya, pakon hana peugah dua leumo peuleumah droe lôn. Dikarenakan adak neupeuleumah pih hana tu'oh Nabi nangku. Pakon keu hana tukri? Karena zat Allah itu zat nyang hana kaifiat. Ha, jadi kesimpulan jih, meunyoe han tapeugét meunan antara hadis Rasulullah, "Innakum satarawna rabbakum," nyoe teupok-pok singoh-singoh. Ha. Adapun tapeugah nyan mupok, ipat singoh teuk deuh lagée eu lam syeuruga nangku. Ha, nyan teuma lagée tapeugah meunoe cit. Kalon Allah lam syeuruga, kon Tuhan takalon lam syeuruga. Peue cit, kalon kiban tulésan hadis nangku. "Innakum satarawna," geutuléh nangku. Droeneuh nyoe. Jadi keu geutanyoe ureuëng kalon, kon mar'i, ra'i, kon barang tangieng, ureuëng ngieng. Droeneuh nyoe na galak keuneuk ngieng Tuhan, na galak keuneuk ngieng Tuhan. Jeuet, tapi tamong lam syeuruga jadoe, hideh deuh. Teuka ka tamong keunan deuh, kiban deuh? Kiban na, ata siap bunoe nangku. Ya. Jadi nyan pih bék teubayang nyang bahwa teukalon Allah Taala lam syeuruga, Tuhan di sinan, hana tulésan pih. Nyang na tulésan adalah pat tadong pajan, pajan taeu. Taeu beu tamong uroe akhirat, tadong beu lam syeuruga. Akhirat ka troh lam syeuruga, hana na deuh jih. Adapun gohlom syeuruga, gohlom troh akhirat, nyan na eu hana, hana tiba Rasulullah sidroe nyan. Nyang ka meukleh beliau nangku. Ha, jadi kesimpulan dalam bab nyan nyang bahwa itu meunyoe bak barang Allah Taala itu na jaweueb, makna jawab. Peue makna jawab bak Allah Taala? Makna jawab bak Allah Taala, andai kata meunan, meunan tapeugah barang nyan bak Tuhan. Itu boleh. Meunan tapeugah barang bak nyan Tuhan, jeuet keu lagée nyan, boleh. Toh barang jawazun, karena jawazun fil aqli geutuléh, yaitu bisa jadi jisebut di jih jiteurimong wujud dan jiteurimong adam. Pakon jiteurimong dua peue? Ata jiteurimong na han reuloh pokok. Ata jiteurimong hana han reuloh pokok. Tapi meunyoe bak wajéb dan mustahil, asai jiteurimong keu lagée droe reuloh pokok nangku. Toh pokok. Bak barang wajéb di jih nyang na sapeue sagai. Nah, meunyoe jiteurimong hana? Ya, ka reuloh nangku. Pajan reuloh, berarti sama dengan di jih. Nyang na bak jih na. Jadi ka jiteurimong hana, jiteurimong nyang kon droe nangku. Bak barang mustahil di jih nyang jiteurimong hana, antée na, nyoe ka meutuka. Seharusnya jih barang nyan barang hana, tapi antée na ka jeuet keu barang na. Jadi meutuka hakikat keu nangku. Ya. Abu, wujud nyoe dan adam nyoe na saboh masa dua bak jai? Peunan? Na saboh masa antara wujud jeuet na, jeuet hana. Nyoe antara jeuet na, na ngon hana nyoe jeuet saboh masa dua bak jai? Bak soe duek? Masih takheun nyoe bak di antara itu sifat. Ka bak soe duek? Bak Allah. Teuntée meunyoe jeuet na, jeuet hana, bak Allah Taala na sifeuet jawat. Peue jawat? Allah Taala sifeuet jawat, peue buet Allah Taala nan bak buet kan? Ya. Takalon teuk peue makna ijad? Hai, meunyoe ka wujud ka na ijad. Meunyoe tiep kali ka wujud sama dengan jih na ijad dan na mujid, pasti nangku. Ya. Makna ijad kan ikhraju syai', pinah saboh barang dari hana keu na. Meunyoe meunan, hana meusigoe. Meunyoe meusapat wujud dengan adam sama dengan ittihad dua boh diddun. Nyoe hitem, ha? Tapi, meunyoe bak Allah Taala, bak dua peue, nyoe na jih hana nangku. Nyan kon, nyan sigoe di jih. Peue makna sigoe jih? Kon kira-kira Allah Taala na iéleumé, ata lheueh minah jahé, kon nangku. Jih kon nyoe na, jih na, pakri jih nyoe na, jih hana lé. Jadi na ngon aridi nyoe sama dengan di jih hana sigoe. Tapi meunyoe na kira-kira jih ngon dati, bandua dati hana mungken nangku. Hana mungken bandua dati. Pakri nyang saboh nyang ka pasti. Pajiet Allah Taala na, karena bak Allah hana sifeuet hana. Pajiet bak geutanyoe na, karena bak geutanyoe hana lé sifeuet hana. Itu sungguh berbeda. Ya. Mana, kiban? Nyan keuh. Nyang keu kheun pajet teuma hai tem. Nyan nyang ka huköm cit ka meunan. Teuka meusapat, antara na meugerak, hana meuiem. Pajan hai tem meusapat. Ijtimak dua boh diddun itu muhal. Ya, meunyoe meunan kon hana meugerak ngon meuiem, nyang bèk meusapat. Tha. Nyang keudua, bèk saboh barang, bak laén barang hana peue nangku. Bak minét deungoe, bak minét nyan seungab, tapi jeuet bèk inan. Nyang keukheun bèk bak saboh watèe, ya. Dan bèk bak saboh barang. Meunyoe laén watèe, ya, atawa saboh watèe tapi laén barang, jeuet nangku. Bak poh 10 leungoe. Bak barang laén bak poh 10. Kan geutanyoe cit. Nyang geutanyoe hinoe bak poh 8, hinoe tanyoe malam, hideh bak poh 8 geutanyoe jinoe, hideh kira-kira jih mantong pulen. Nyan meunyoe dua poh hana peue-peue nyoe. Ha. Kan, nyan kan bak saboh benda. Ha. Yang dikatakan wajib ma la yutasawwaru fil aqal adam. Atau jika tanyoe. Nyang geukheun kalimat di matan di likot saboh daripada sifeuet akal, yaitu huköm akai wajéb. Peue makna wajéb? Ma la yutasawwaru fil aqli adamu. Barang nyang hana teutu'oh peugöt gambaran lam akai teuh. Peue hana peugöt, hana teutu'oh peugöt tasawur, hana teutu'oh peugöt tasawur akal, peue nan adam. Adam nyan taneuk peugöt kiban adam nyang na bak Allah. Hana teutu'oh. Tapi kiban adam nyang na bak ureueng teutu'oh nangko. Nyan bak droeneuh nyan ka na sifeuet hana, nyoe ban. Bak Allah Taala hana sifeuet hana, hana teutu'oh peugöt nangko. Pakon keu jih hana teutu'oh peugöt kiban? Dikarenakan, karena makna-makna tasawur itu husulu surati syai'i fi zihni nangko. Makna husulu surati syai'i fi zihni, teuntèe nyang peurtama dilèe, bak barang watèe takalon lé geutanyoe meuteumé kalon, dan bak kalon watèe takalon bak geutanyoe meuteumé adalah idrak. Laén adraka, laén adalah basara ataupun ra'a. Ra'a yaitu saboh macam. Sedangkan adraka itu saboh macam. Geutuléh wal idraku adalah ma wara'ar ra'i meunyoe han salah. Sedangkan idrak itu adalah barang nyang di likot ra'a. Makna di likot ra'a, ujong ra'a adraka. Na muphom ujong ra'a adraka nangko? Imè saboh barang barô lé ureueng barô, atawa tajak bak saboh nanggroe nyang gohlom troh ban tangieng kiban beuntuk gamba Ka'bah. Nyan ra'a, ban tabuka mata itu ra'a. Watèe tabuka mata meuteumé kiban beuntuk jih, nyan jiteumé kiban beuntuk barang itu adraka. Jadi meunyoe meunan, barang nyang na meubeuntuk iteumé kiban peungeuh, nyan adraka. Kiban tabuka mata, seupôt, itu adraka. Tapi adraka peue atra? Meunyoe geutanyoe icok imè saboh teumpat, bai buka jih lam peungeuh. Meuteumé adraka peungeuh, nyoe ban rupanya peungeuh gampông nyoe. Watèe troh keudeh buka mata teuh lam seupôt, nyoe ban puet adraka, peue atra na nangko. Meunyoe kira-kira barang jroh na, maka ibarat ji adraka kiban beuntuk adalah göt. Meunyoe barang hana göt nyang na di sinan, ji adraka barang hana göt. Jadi meunyoe meunan, lé geutanyoe tiep barang nyang ka na dan barang nyan jeuet ta-eu, watèe ta-eu nyang toh nyoe kheun eu, bleuet basa Aceh jih. Nyang kheun eu bleuet. Nyang geukheun idrak peue atra, meuteumé hasé bleuet. Nyang keujeuet Allah Taala lam Quran geupeugah, "La tudrikuhu," nangko ka. Ha, "La tudrikuhul absaru." Bèk nyan keu dali hana ngieng Tuhan uroe akhirat. Karena Quran la tudrikuhu, nyan kan geupeugah hana ngieng nangko. Peue cit? Geupeugah hana tatukri tangieng. Ngieng na meukri han. Ya, nyang dah main. La tudrikuhul absaru, tetapi wa huwa yudrikul absar. Geutanyoe na tangieng Allah Taala, tapi kiban ban teubuka mata nyan, putéh, paneuk, rayeuk Tuhan, la tudriku. Ha. Adak watèe tan kuda nyang meunoe tih, nyang bawa. Watèe Rasulullah kira-kira jih berhadapan dengan Allah Taala, la tudriku, geudeungoe kiban. Kiban Tuhan, la tudriku, eu na meukri han ke. Ha, Eu na meuarah hana. Ban tangieng arah rot ladôt riku. Pajeut teuma watée tangieng na hana potongan, watée tangieng na hana jihat, watée tangieng na hana zameun. Takeumbali lagée taseb bunoe. Zat nyang tangieng nyan zat nyang hana lhée peue bak zat nyan. Zameun hana bak zat nyan, kemudian teumpat hana bak zat nyan, model hana bak zat nyan. Geutanyoe tukang ngieng, tatanyong pat neudang Nabi. Kenapa? Nabi meutumpah. Ho keu Nabi, jeuet. Arah. Poh padit neudang Nabi, jeuet. Karena Nabi poh padit troh neukeunan, na jeuet bak Nabi. Kiban Nabi troh keunan neuduek neudong, na model bak Nabi. Ha, kemudian Rasulullah kira-kira jih ho keu na jihat bak Nabi. Tapi barang zat nyang takalon, pakon keu jih jeuet meunan, karena zat jih cit zat hana tanyoe lhée peue. Ha. Nyan teumasok pakon keu ibadat seumayang na keuh. Nyan pi teuma lam nyan cinta, nyan keuh kali berarti seumayang idéh Tuhan na keuh. Man keu kiban seumayang. Kiban ibadat nyang bubek teuntang meuarah Tuhan na keuh. Ha. Jadi Allah Taala hana arah, Allah Taala hana teumpat. Man pakon cit keu teukeunan, pakon cit kira-kira jih modern meunan, kon menunjukkan nyang bahwa nyang takalon, nyang tameulapor kon di sinan. Itu na aturan droe sendiri nangku. Ha. Muphom aturan droe nangku. Ateueh neujak kirém surat keu aneuk tajak bak poh, sagang tanyoe hinan iduek. Kon. Pakon jak kirém keunan? Aturan. Karena meunyoe kon keunan takirém han troh. Geukheun teuk kiblat. Lam kitab ka meunan geutuléh, "Wal Ka'batu," geupeugah itu poh seumayang. Dan Baitul Ma'mur itu poh doa nangku. Jadi meunan Allahumma keudeh. Karena di ateueh Baitul Ma'mur, nyan poh doa nangku. Ha, kiblat doa. Sedangkan seumayang Ka'bah itu kiblat salat. Ada seumayang harôh keunan nangku. Pakon? Karena nyan poh jih. Ya. Pakon tiga-tiga Allah makasih mana nangku? Tiga nangku. Meunyoe jih kiblat doa, lagi apa sih? Kok nyan Allahumma rafa'al nyan kan doa nangku. Nyan doa kan keudeh jih nangku. Kiban. Meudoa adalah merubah, adalah tafaul, merubah hal. Rasulullah watée neuseumayang istisqa, iban peugah? Balik rida. Ha. Peue lom? Peue lom nyang balik? Watée baca doa kan keu ateueh jamaah kah? Neupeulikot. Neuhadap keu keudeh. Itu tafaul. Mudah-mudahan meunyoe seumayang istisqa khueng meuteumah meukujeuen. Nyan tafaul. Meuteupeuga takui han takui, jeuet keu tafaul banyak. Jih tafaul Rasulullah. Ngon peue tafaul Rasulullah? Ngon nabi laén pun ngon jaridak gitu. Mai saga ureuëng ngon jaridak na. Ureuëng aulia jih, nyan ureuëng jeuet ngui lé, jaridak nyoe jeuet. Bék peugah nyan jaridak nabi, bék troh keunan nangko. Jadi, dengan benda maté jeuet neutafaul lé Allah Taala nangko. Keuneuk teurimong tafaul. Rasulullah begitu. Nyoe geupeugah. Miyueb u ateueh, kiri ke kanan, demikian pula sama dengan ateueh miyueb. Mudah-mudahan pakri Allah Taala akan neutuka balek alam nyang na bak geutanyoe nangko. Nyoe na Allahumma dafa'al ghala pun kon teungoh lakée. Nyoe bék neubi, ya, teuntang nyang meunan. Nyoe bék neubi lé teungoh. Ha, begitulah kira-kira tafaulan nangko. Taakui han taakui, tafaul itu tetap jih hana jeuet keu reuloh dan na dasar. Nah, nyang dikatakan wajib itu ma la yutasawwaru fil aqli adam. Barang nyang hana teutu'oh gamba dalam akal teuh, peue nyang hana teutu'oh gamba? Hana teutu'oh gamba na adam. Hana teutu'oh gamba na adam. Teuntée dua peue barang. Meunyoe Hana teunoh agama na Adam, peue cit nyang teunoh agama? Na wujud. Lagèe hana teunoh pike kiban na singa, pasti teunoh pike kiban na leungon, Teungku. Karena dua iduek dua adet jih, Teungku. Meunyoe hana teunoh gamba kiban na iduek hana hinan, pasti nyang teunoh gamba adalah ban ka hana, pasti nyang teunoh gamba peue nyang na. Teuntèe meunyoe meunan, dan teupeugah Allah Taala itu wujud, peutih lakai. Kiban wujud bak Allah Taala. Ya, meunyoe tatanyong, nyang bèk tatanyong kiban Allah nyang maujud kiban. Tatanyong kiban wujud, nyang wujud nyan bak Allah Taala. Kon kiban Allah Taala nyang ka maujud. Nyoe beda, Teungku. Meunyoe tatanyong kiban Tuhan nyang ka na, nyoe laén. Ngon tatanyong kiban na nyang na bak Tuhan. Di tanyoe ka na bunoe tingkat di ateueh, tingkat phôn bunoe adalah ilmi, ahli takui na nyang na bak Allah, beutamaklumi bacut teuk kiban na nyang na bak Tuhan. Karena sifeuet na itu sifeuet nyang musytarak. Jeuet jiduek sifeuet wujud pada barang kadim dan jeuet jiduek sifeuet wujud pada barang nyang baharu. Kemudian bak Allah Taala ka iduek wujud dan bak barang nyang baharu na iduek wujud. Berarti sama dengan tapeuriksa kiban wujud nyang na bak barang baharu dan kiban wujud nyang na bak barang kadim. Peugah teuk, barang kadim itu wujud. Ka nyan, barang kadim itu wujud. Wujud jih kiban? Wujud zati. Barô item jih wujud keu zati, meunyoe hana qidam baqa, hai kheun wujud zati. Jadi, lé qidam baqa wahdaniyah, ini peugah nyang bahwa wujud nyan wujud zati. Sedangkan bak geutanyoe hana tanyoe, Teungku. Meunyoe nyan wujud geutanyoe kon wujud zati, wujud arizi. Pakon wujud arizi? Karena bak geutanyoe hana qidam. Meunyoe hana qidam bak geutanyoe, sama dengan jih na adam. Adakala adam nyan qablu, adakala adam nyan adalah ba'du. Adakala adam nyan sabek, adakala adam nyan lahek kheun. Ya, dan dua macam tu. Nyoe Abu peugah, Rasulullah meureumpok ngon Allah Taala. Rasulullah meukalon Allah Taala. Na kalon, tapi kri hana. La tudriku, kiban nyan. Kiban? Maksud lôn, peue Allah Taala kan hana berbentuk meunan. Beutôi. Lagèe Abu peugah meunan hana kri. Lalu Abu peugah nyoe lom la tudriku, nyan putra nyan Abu. Maksud lôn, Allah Taala kan hana berbentuk, nyan. Ya. Tapi hana berbentuk, nah. Tuhan hana membentuk. Tetapi geurasa Tuhan na, na. Geurasa na, na. Kiban barang nyang geurasa na? Hana tu'oh, eh? Nyoe meunan kok jeuet nyan? Nyoe lagu. Meunyoe na kon ka tatu'oh. Maah kok jeuet. Nyoe kon tuan nyang keudain. Na AC jinoe rumoh kok jih? Rumoh kok jih na AC? Hana, buka. Na tom kok jih tamong bak teumpat nyang na AC? Na, na laju han. Hana AC droe, AC gob na keu? Até tawoe lam uroe tarek, meunyoe kon tawoe i blang, tawoe i blang, tawoe i blang nangku. Ban troh keunan tapiôh bak keudè kupi nyang na AC nangku. Na meuri leupie ya. Kiban leupie nyan. Hi leupie ya kiban. Hana. Kon tanyong kon ke han leupie ya tanoh, hi jih kiban. Peue hi leupie nyan, panyang, paneuk, lipéh, bulat. Man, tanyong kiban nyang hana deuh, nyan kiban tu. Ma, nyoe meunan ngon Tuhan, iya. Karena di antara hikmah meurumpok ngon Allah Taala itu adalah lazat. Puas. Meungon nikmat syeuruga puas nyan nangku. Jadi begitu Rasulullah neupanggil lé Allah Taala, neupeujok peue nyang neupeujok, keupuasan bak badan nyan cukôp leungkap. Kiban ureuëng hana ureuëng, keunakan ureuëng. Kiban droeneuh nyan hana. Nyan teutamong lam kama dan meuleupi, horot troh leupie nyan. Rot keue, rot likot, tabah saboh tuboh tu. Ha, begitulah tamong. Taneuk peugah rot keue ijak, taneuk peugah rot keue tu, ijak rot likot pih tatôm tajula kan. Tajula, tajula leupie nangku. Taneuk peugah rot likot, rot sampéng pih leupie nangku. Jadi sama dengan jih rasa kepuasan meurumpok. Wal mustahilu ma la yutasawwaru fil aqal wujuduh. Yang dikatakan mustahil itu barang yang hana teupeungeut tasawur dalam akal. Tapi ka meubalek, bunoe hana teutu'oh tasawur kiban adam. Jinoe hana teutu'oh tasawur kiban wujud. Tuhan meuaneuk kiban, kiban taneuk teumé meunyoe Tuhan meuaneuk, Teungku. Muphom kiban tasawur kiban meuteumé Tuhan meuaneuk, Teungku. Ka bloe engkau mesin tabeue, kiban tapeugöt, Teungku. Dua barang, dua barang nyang meulawan kan? Baru tahu dah. Koto tabeue nyoe. Engkau koto tabeue nyoe, Teungku. Engkau mesin tabeue, baru tahu. Ya. Tapi na tabeue bacut bak engkau mesin. Nyan kan engkau mesin tabeue, Teungku. Engkau mesin kurang tabeue, Teungku. Kurang mesin. Nyoe, nyoe, Teungku. Nyoe, nyoe meunan cit, Teungku. Ya, jadi nyang geupeugah di sinoe, hana mungkin di geutanyoe meunyoe bak barang mustahil, hana mungkin teutasawur dalam akal teuh wujud. Artinya, na aneuk bak Tuhan kiban. Na dua macam, na Tuhan meuaneuk, na Tuhan hana aneuk. Meunyoe neupeugah Tuhan meuaneuk kiban. Meunyoe ka meuaneuk sama dengan kon Allah, karena syarat jeuet keu Allah Taala bunoe, yaitu Allah Taala beuna sifeut lam yalid. Meunyoe ka na yalidu sama dengan kon lé Allah, Teungku. Ya. Tabalek peugah bahasa Aceh mangat that, Teungku. Aneuk leumo agam. Leumo agam aneuk, Teungku. Tengok mita, Teungku. Meunyoe tapeugah kajak leumo inong, leumo inong nang ka bloe leumo meuaneuk, teutu'oh bloe ka. Leumo inong meuaneuk ka bloe, tapeugah ka bloe leumo agam meuaneuk ka bloe jih. Watèe ka meuaneuk ka kali leumo agam, Teungku. Nyang jadi artinya meudum, Teungku. Ha. Tika rayeuk ubeut, engkau mesin tabeue leumo agam meuaneuk, kan. Ha, nyang artinya meudum, Teungku. Ha. Nyan salah saboh daripada harôh bak Tuhan, jeuet neupeutamong nyoe ngon jih. Jeuet neupeutamong ureueng nyoe keudeh. Pat jeuet bak akai, pat jeuet meunyoe bak akai jeuet. Hana meutamong, meutamong keudeh mata droe, peususah droe. Meutamong ureueng maksiet, hana muphom meutamong, meutamong nyan. Pakon? Karena ureueng nyan pih Tuhan po, syeuruga nyan Tuhan po, ho nyang galak namé aju, Teungku. Man pakon jih hana meutamong? Ya, kon karena memang masalah nyan. Karena nyan huköm akli, sedangkan jipok lé huköm syar'i, Teungku. Peue teuma huköm syar'i? Maksiet itu nyoe risiko. Taat dan iman itu nyoe ujong. Jadi meunyoe meunan, watèe mupok huköm dua macam teuk, maka han jeuet tapeugah meunan. Kiban jeuet tapeutanggung, meunyoe meunan Allah Taala jeuet neupeutamong, jeuet neupeutamong, jeuet meutamong seucara akai. Meunyoe neupeutamong jeuet, nyoe keuh kheun mungkin alimallahu annahu lam yujad, kan? Ha, kan meunan mungkin, mungkin maujud ba'da adam. Mungkin adam dah lheueh mujud, mujud. Mungkin sayujad. Nyoe nyang keujih nyoe mungkin alimallahu annahu lam yujad. Beurangkajan hana nangko. Tapi meunyoe neupeugöt, meunyoe bak alam, jeuet. Nyoe alimallahu annahu lam yujad nangko. Berhubung karena, sedangkan nyang keulhèe jaiz, ma yasihu fil aqal wujuduh wa adamnya. Nyoe kunci tapeugah phon. Nyang kheun jaiz ma yasihu fil aqli nangko. Ya, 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 nangko lah nangko. Hana kheun ma yasihu fil wuqu'i nangko. Artinya kon ipatéh bak kejadian, ipatéh dalam keakalan. Nyan salah saboh daripada harôh bak Tuhan, jeuet neupeutamong nyoe ngon jih. Jeuet neupeutamong ureueng nyoe keudeh. Pat jeuet bak akai, pat jeuet meunyoe bak akai jeuet. Hana meutamong, meutamong keudeh mata droe, peususah droe. Meutamong ureueng maksiet, hana muphom meutamong, meutamong nyan. Pakon? Karena ureueng nyan pih Tuhan po, syeuruga nyan Tuhan po, ho nyang galak namé aju, Teungku. Man pakon jih hana meutamong? Ya, kon karena memang masalah nyan. Karena nyan huköm akli, sedangkan jipok lé huköm syar'i, Teungku. Peue teuma huköm syar'i? Maksiet itu nyoe risiko. Taat dan iman itu nyoe ujong. Jadi meunyoe meunan, watèe mupok huköm dua macam teuk, maka han jeuet tapeugah meunan. Kiban jeuet tapeutanggung, meunyoe meunan Allah Taala jeuet neupeutamong, jeuet neupeutamong, jeuet meutamong seucara akai. Meunyoe neupeutamong jeuet, nyoe keuh kheun mungkin alimallahu annahu lam yujad, kan? Ha, ka meunan mungkin. Mungkin maujud ba'da adam. Mungkin adam dah lheueh maujud. Mungkin sayujad. Nyoe nyang keujih nyoe mungkin alima annahu lam yujad. Beurangkajan hana nangko. Tapi meunyoe neupeugét, meunyoe bak alam, jeuet. Nyoe alimallahu annahu lam yujad nangko. Berhubung karena barang nyan hana neupeugét. Artinya na meuteumé ureuëng maksiet lam syeuruga meusidroe that nangko. Jadi meunyoe ngon kana nyan lagée neupeugah Teungku Mujahid, gadôh that, gadôh that até dan geupeugah na peue-peue son peue. Peue lam nyang tamah tutoe. Nyan cit ka tutoe teucék nangko. Ha, salah bak geurau lé malaikat leupah keudeh. Nyan kan tutoe ureuëng peugah haba kan? Ha, nyan ulok-ulok keu nangko. Geupeugah haba nyan lam bak mulod nangko, teungoh peugah adab, ureuëng peugah gadôh adab nangko. Ha. Sang-sang malaikat nyan geupeubuet dup ngeut geutanyoe nangko. Han paih sasaran nangko. Ka leubeh kureueng nibak awak nyoe jinoe. Meunan awak Iran teuh paih, paih rhot nangko. Di Amerika teuh nibak paih rhot. Berarti malaikat leubeh bangai bak ureuëng nyoe nangko. Mungkin hana gata sagai basa nangko. Ih, pat nanggroe, ih, ho nanggroe, bai timbak paih rhot lagée teukat nangko.